Sam number 17. Mi diktat thumna. David thumna. Toupa aw, ka dikna thu za inla, ka kikou husa ngaikhia inla, ka thumna zuauthu genhat muk a pawt hilou ah bil na doh in. Ka tunga thupukna na ma akipan a pawt hi henla, na mit in khentuam neihlouhna en hen. Ka lungtang na enchian a, zan in na hong pha a, na hon en dikta a, bangmah na mu het kei a, ka kam in a gil a gen khial kei ding ka chi tinten ahi. Mihing thilhih ah zaw na muk ah thu pawt ziakin mihing ngongtat lampi a pai lou dingin ka kikem hoih ahi. Ka kalsuante na lampi a tawn ziahziah a, ka khete a tal ngei kei hi. Pathian aw, ka hon sam zel a, nang lah na hon dawng ding a, kei lam ah na bil hon doh inla, ka thugen ngaikhia in. Nangmah ah ginna koih peuhmahte kiangah na khut taklam a amau sualte hondam zel pa aw, na zahngaihna lamdang kilangsak in. Na mitnauta bangin hon kem inla, na kha nuai ah hon busak in. Migilou salou hon hihsia a, hon dou a hon um kimvel lakah, amaute thau a um in a om ua, a kam un kisathei takin thu a gen hi. Tuin ka kalsuannate na peuhmah a hon musuak a, hon hihpuk dingin a mitte uh ka tungah a tusak uhi. Amah humpinelkai sa keih ut bang leh humpinelkai lunlai mundai peuh a buk nilouh bang ahi. Toupa aw, thou inla, a mai tuahpih inla, kunsuk in. Ka hinna migilou salou lakah na namsau in humbit in. Toupa aw, na khut in mihingte lakah khovel, mihingte lakah humbit in. Amau tuamzawtu damsung a a neih uh ahi. A gil uh na gou in na dimsak naknak a, tate lungkim hun takin a nei ua, a sum zat val uh a tangekte uh adingin a sihsan zel uhi. Ken zaw diktatna nei in na mel ka mu ding a, nangmah batna nei a ka hah chiangin ka lungkim hun mahmah ding hi.